Esey ta un di nos challenge hopi grandi, manera bosonan a wak, La Salle Building tin un parking lot chikito, nos ta usa parti di e espacio pafo di e scol cu di La Salle, pero y basta studiante y staff tambe usa e parking lot di postkantoor y toch e no ta suficiente. Y e edificio akinan no a bin cu ningun parking spot extra, dus e challenge ta te. Pero nos kier papia cu Land Aruba, gobierno, con nos por no djis pa nos, pa tambe pa bishitante di postkantoor y di Setar, con nos por toch cambia e situacion akinan. Tambe e mayornan cu ta bin busca nan yiu di La Salle School tin mesun problema. Dus ja, ta algo cu e area aki nos mester wak con nos por soluciona esaki hunto cu e otro stakeholders. Nos tin e lot cu antes tabata tin e scol aki tras, di, cu no a wordo usa awor aki. Por ta, nos por yega na un acuerdo cu Bisdom, cu SCOA y gobierno di Aruba pa nos por amplia e facilidad no djis pa nos, pero pa tur stakeholders.